بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везачу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вай Ӏибадат шен дуьхьа дойла, шен дуьхьа дерг бен къобалдеш вац АллахӀ Дела. Вай ма хаъара, сийлахь болуш болу Ражаб бутт чохь ду вай. И Ражаб бутт Дала Къуръан чохь билгалбаьккхина болуш болу Мухьаррам а биъ баттах цхьа бутт бу. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Везачу сийлахь волу АллахӀ Далла гергахь беттанаш дагарделларг 12 бутт бу шуна. Лавхул-Махьфуз чохь Дала стигланаш, лаьттанаш кхуллучу дийнахь билгалбаьккхина. И Дала билгалдаьккхина терхьа ду шуна, и нийса хила долуш долу терхьа а, нийса хила долуш долу дин ду шуна боху Дала, и 12 бутт хилар. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Оцу Мухьаррам батташкахь Далла Ӏеса хиларца шайн догӀмашна зулам ма дойла аша боху. ХӀунда аьлча хьо Далла Ӏеса хилча, ахь хьайн дегӀана деш зулам ду хьуна боху Дала. Хьайн дегӀана деш зулам ду ахь Далла Ӏеса хилчахь, хӀунда аьлча хьайн дегӀ хӀаллакьхиларе кхуссу ахь Далла Ӏеса хилча хьо. ХӀунда аьлча хьо Далла Ӏеса хилчахь, Дела оьгӀазвоьду хьуна. Дела оьгӀазвахча хӀун до? ЖоьгӀате ю-кх. ЖоьгӀате чу дахча, хьо дакъаза волу хьайн дегӀ жоьжахати чӀарахь догуш хилча, чекхчеш хилча, хьайн дегӀана ахь деш зулам ду хьуна боху Везачу сийлахь волу Дала ша. Иштта шена Ӏеса хиларца хӀокху сийлахь хенашкахь хьайн дегӀана зулам ма делахь боху. Муьлхха заман чохь а, муьлхха хенахь а Далла Ӏеса хилар и хьарам ду вайна хууш ду. Делахь Дала хӀокху Мухьаррам баттахь а шена Ӏеса хиларца хьайн дегӀана зулам ма де хӀунда боху аьлчахь, сийлахь бетташ, сийлахь хенан чохь, заман чохь, шерашкахь догӀуш баттанаш ду, кӀира чохь догӀуш денош ду, дийнан чохь догӀуш сахьташ ду. Иштта Дала сийлахь яьккхина хенаш чохь ахь дина долу Ӏибадат Далла гергахь доккха хиларе терра, са долуш хиларе терра, дебаш хиларе терра. Оцу кепара оцу сийлахь хенашкахь хьо Далла Ӏеса хилчахь, и Далла гергахь ахь латийна долуш долу къа, и Ӏесалла а доккха хуьлуш ду хьуна боху. Цундела хӀокху Мухьаррам батташкахь Далла Ӏеса хиларца хьайн дегӀана зулам ма делахь боху Дала. وجعل الظلم فيهن أعظم والعمل الصالح والأجر боху. ХӀокху Мухьаррам батташкахь ахь йина йолу дика Ӏамал Далла гергахь йоккха хиларе терра, хӀокху сийлахь Мухьаррам батта чохь ахь латийна долуш долу къа доккха хиларе терра, хӀокху Мухьаррам батта чохь ахь йина йолу Ӏамал а йоккха ю хьуна боху. И Ӏамал Далла гергахь йоккха хиларе терра, сийлахь хиларе терра, оцу чохь ахь латийна долуш къа а Далла гергахь доккха хуьлуш ду, ирча хуьлуш ду хьуна боху. Дика дой ахь Мухьаррам батта чохь, Далла гергахь и доккха хуьлуш ду и дика. Жима бен дацахь а. Къа латийна ахь Мухьаррам батта чохь, и жима бен дацахь а, Далла гергахь и доккха хила тарлуш ду. ХӀунда? ХӀокху Мухьаррам беттан хьурматан. ХӀокху Мухьаррам бутт сийлахь болу дела. ХӀокху Мухьаррам батта чохь, Мухьаррамул хьарам аьлла бутт бу хӀара, шена чохь тӀом дӀаболабар хьарам долуш. Дала Къуръан чохь а, хӀокху Мухьаррам батта чохь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазот дӀадоладар хьарам дина хилла. Дин доккхуш, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш болу дош дӀакхачош, Делан амар долуш, амарш схьакхоьхьу Жабраил-малик долуш, хьалхаволчу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар волуш, Мухьаммад пайхамар, тӀаьхьахӀиттина ялсаманица кхаъ баьккхина асхьабаш болуш, дин доккхуш, цхьа а политика йоцуш, къуьйсуш дуьне а доцуш, дин доккхуш, дин дӀакхачош, и гӀазот долчу заман чохь а, хӀокху Мухьаррам батта чохь а и гӀазот дан, дӀадоладан Дала дихкина хилла. Хьарам дина хилла, цундела Мухьаррамул хьарам хилла хӀокху беттан цӀе. ГӀазот дӀадоладар, тӀом дӀаболабар хьарам ду аьлла. Амма шена тӀелеташ хилча тӀаккха-м дуьхьало ян Дала бакъо елла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба дин тӀедале хьалха жахӀилиятехь, Мухьаррам баттахь чохь новкъа дӀавоьдучу хенахь да вина мостагӀа дуьхьал кхаьчча а, меллаша уллохула тӀаьхьа дӀавогӀуш хилла-кх цу заман чохь, бусалба дин тӀе а дале, хӀокху Мухьаррам баттахь чохь цӀий Ӏанадар хьарам долу чӀир оьцуш ца хилла-кх. Бусалба дин тӀедале а. Цундела Мухьаррам бутт бусалба дин тӀедале дуьйна дахь, ларар лоруш, хьурмат а деш, шена чохь тӀом а сацабеш, тӀом дӀаболо хьарам а долуш, да вина мостагӀа дуьхьал кхетахь, чӀир ца оьцуш, меллаша уллохула тӀаьхьа и бутт чекхбаллалц, юха яллалц олий вуьтуш, иштта хьадогӀуш Ӏадат хилла, лаппех бусалба дин тӀедеанчул тӀаьхьа, бусалба дино тӀе а чӀагӀдина Мухьаррам баттахь цӀий Ӏанадар, чӀир эцар, тӀом дӀаболабар хьарам ду шуна, и сийлахь бутт бу шуна, шена чохь Ӏибадат дан дезаш, Далла хьастало везаш, Далла Ӏамал еш бутт бу шуна аьлла Дала тӀечӀагӀбина, сийлахь бина, шена чохь беркат долуш билгалбаьккхина бутт болуш хьабогӀуш бу къематде даллалц. Цундела хӀокху сийлахь бутт чохь хӀун Ӏибадат дийр дара те олий, цхьаволчо хотту, марха муха лаца деза, тӀаккха закат муха дала деза, важа муха дан деза олий. ХӀокху Мухьаррам бутт чохь ахьа йина йолу муьлхха Ӏамал Делан гергахь йоккха ю, еза ю, сийлахь ю. Хьан марха кхобийла ахь, хьайн могушалла елахь, деза ду хьуна иза. ХӀокху Мухьаррам бутт чохь, Ражаб бутт бора, Мухьаррам беттах цхьа бутт болуш биънах. Ӏумрат дойла хьан аьтту балахь, Ӏумрате вахана, и деза ду хьуна. Хьан аьтту балахь, сагӀа лойла ахь миска нахана, гӀо дойла ахь, иза деза ду хьуна. Къуръан доьшийла ахь, деза ду хьуна. Дела хьехавойла ахь, деза ду хьуна. Муьлхха а чохь ахь беш болу болх, Делан дуьхьа нийят деш ахь беш болу муьлхха болх, Ӏамал Делан гергахь йоккха ю хьуна. Муьлхха Ӏамал я паргӀато ю хьуна. Муьлхха Ӏамал я паргӀато ю хьуна. Делахь уггар реза йолу Ӏамал, Ӏамал шул тӀаьхьа хӀун ю аьлча, Далла гергахь, жамаӀатехь соцуш, жумаӀатехь соцуш, ницкъ кхочу барамехь, балха цӀа веанчул тӀаьхьа, я балха дӀавахале Ӏуьйра ламазе вогӀийла иза. Дийнахь санна ша балхахь валахь, балха цӀа веача пхьуьйра ламазе кхин ахь вогӀийла, иштта ламазехь соцуш, жамаӀате вогӀуш, жумаӀате вогӀуш, шен дог-ойла Делан хӀусамца хӀоьттина елахь, и еза йолуш Ӏамал ю хьуна. Дала Къуръан чохь боху, астаӀизу биллахӀ: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وبنيه. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه». Оцу къематдийнахь хӀора адам шайна латийна долуш долу къа барамехь, ша латийна долуш долу къинош барамехь хьацар хир ду хьуна боху. Оцу къематдийнахь тхьамза барамехь, иштта хьалакховдийча куьг тӀекхочу барамехь Дала малх охьабалийна хир бу оцу дийнахь. МаргӀо ца лоцуш оццул, далле бен мел гена ма ца хууш барамехь, оццул генахь болуш болу малх хьакхаьчча, оцу дийнахь мел чӀогӀа хаза хуьлу вайна. Кондиционер мичахь хьалаце бохуш, даима и кондиционер вай лелийна санна. Оццул генахь болуш болу малх хьакхаьчча, хьалакховдийча куьг тӀекхочу барамехь охьабалийна хенахь, оцу дийнахь вайга ойла лур яц, куц хӀоттур дац вай оцу дийнан халонна. Оцу дийнахь ваша вешех уьдуш хир ву боху. Доьзалхо дех, ненах. Да, нана шен доьзалхочунах. Оцу дийнахь массо а шен-шен бала бадина лелаш хир ву-кх оцу къематдийнахь. Шен-шен бала болуш. Ша-ша хьалхавер вацара техьа? Ша-ша кӀелхьарвер вацара техьа? Оцу дийнахь Дала Шенаг бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, Шен Ӏарш ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, шен Ӏарш ӀиндагӀа боху нисъер волуш волу ворхӀ ву. ТӀаккха цхьаъ мила ву аьлча, хьенан ницкъ кхочуш ду-кх тӀаккха цхьаъ хилла а, шиъ хилла а, кхоъ хилла а, йима къахьегчарна. Цхьаннен дихкина дац хьо ма хилла аьлла. ВорхӀаннах цхьаъ мила ву аьлча, вайн кхузахь хьахо лууш волу. رجل قلبه معلق بالمساجد. И хьан ву? Шен дог ойла даиман маьждиг чохь Делан хӀусамаллаш хӀоттаделла, тасаелла волуш волу къонах. Жимма шен аьтто баьлча маьждиг чу а велла, Ӏамал еш, ламаз деш, Къуръан доьшуш, Дела хьахош, иштта дог ойла маьждиг чохь йолуш верг вуй, цхьаволчун дог ойла даиман базарахь хуьлу. Сиха базар ваха лууш, сиха туькан чу эккха лууш. Чун масал далийта боху ас. Оцу кепара хьан жимма хьан аьтто баьлча маьждиг чу гӀур волуш. Арахь волуш хьан, и дог ойла маьждиг чохь йолуш. Балха тӀехь валахь, маьждиг чохь ойла йолуш. Ницкъ ма кхаьчна маьждиг чу веана Ӏибадат деш, иштта и дог ойла шен маьждиг чохь йолуш и къонах, у доккхучу къематдийнахь. Дерриге халкъ Ӏалам, эвлаяъ, эхартах кхаччалц Дала шена дуьхьал дӀа а хӀоттийна, массо а холчухӀиттинчу дийнахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь, Делан ӀиндагӀ бохьуш волуш ворхӀаннах цхьаъ и къонах ву боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Пайхамар хаьттина хиллера: أي البقاع خير, хӀай Делан элча, Дала мел кхоьллина долу латта юкъахь уггар волахь долуш долу латта муьлханиг ду дийцахь шена аьлла хаьттинчу хенахь, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وأي البقاع شر, Дала мел кхоьллина долу латта юкъахь уггар вон латта муьлха латта ду аьлла хаьттинчу хенахь, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا أدري حتى أسأل جبريل عليه السلام. Ша хууш ма вац оцу хаттарна жоп, Жабраил-малике хатталц, элира боху. Цуьнга хатта дезаш ву ша, элира боху. فسأل جبريل, Жабраил-малике хаьттира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, فقال: لا أدري حتى أسأل ميكائيل. Шена ма ца хаьа оцу хаттарна жоп, Микаил-малике ша хатта ца гӀатта, элира боху Жабраил-маликас. فجاءه فقال, Жабраил-малик Микаил-маликана тӀе а дахана, Делан салам-маршалла хуьлда царна, хаьттира цо, цо элира: خير البقاع المساجد وشر البقاع الأسواق, аьлла. Дала мел кхоьллина долуш долу латта юкъахь уггар а дезагӀа долуш долу, сийлахь долуш долу, Далла дукха дезаш долу латта, Делан хӀусам дӀайоьхна долуш долу латта ду шуна, элира боху. Маьждиг, шена тӀедоьхна долуш долу латта, уггар Далла гергахь дезагӀа долуш долу латта ду хьуна, элира боху. Далла уггар ца дезаш долу латта хӀун латта ду аьлча, шена тӀехь базарш йоьхна долу латта ду шуна, элира боху. И базарш йоьхна долу латта хӀунда ду аьлча, и оцу базаре бехк болуш ма дац и латта иштта. Оцу базаре оьхуш болу нах бахьана долуш ду-кх иза. ХӀунда? Оцу базарахь къена дуьйнаш бу, харц мах бо, эшпаш цигахь бутт, ямартло цигахь лелайо, вовшийн ӀегӀа цигахь бу, цигахь дан а ца деш хӀун ду? И шадерг цигахь ду я дац? Ду. Цундела базар тӀейоьхна долуш долу латта Далла уггар а ца дезаш латта. И латта бахьана долуш дац, и дерриге латта Дала кхоьллина ду, Ӏазза ва Джалла. Оцу базарахь болуш болу нах лелош болу, и вай багарбина болуш волу, и вон белхаш бахьана долуш, цундела ца дезаш ду хьуна. Амма Далла дукха езаш волу меттиг, иза Делан хӀусам дӀайоьхна меттиг бу, хӀунда цу чохь Дела цхьаъ веш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвеш, Далла Ӏибадат деш, иза сийлахь и меттиг йолу дела, цундела ю иза Далла дукха езаш меттигех уггар коьрта меттиг. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ثلاثة كلهم ضامن على الله، إن عاش رزق وكفي، وإن مات أدخله الله الجنة. Кхоъ Дала тӀелаьцна ду хьуна боху. Оцу кхаамо сагатдан ца дезаш, хьо Дала тӀелаьцна хилча, хӀун сагатдан деза ахь? Хьо паччахьо хьо тӀелаьцна аьлча, паргӀат хир вара хьо. Балха ван ца веза. Ас хӀунда беш бу и болх? Со балхахь валахь а, вацахь а суна даа а, мала а суна латтадеш ду аьлла, балхахь вацара хьо. Иштта Ӏаш ма ву вайн нах дуккха а. Пенсеш, пособеш ду аса болх хӀунда бо бохуш, масала. Ахь Дала тӀелаьцна хилчахь, ахь сагатдан дезаш ма дац тӀаккха. Маликул-мулук, паччахьийн паччахь волуш. Хьайюн ла ямут, дийна а вуй, цӀаллиг цӀа лер воцуш волу. Вай амма дӀадер долуш ду шен-шен хенан чохь. И кхоъ ву хьуна тӀелаьцна боху Дала ша. Ин Ӏаша рузикъа ва куфия, дуьнен чохь мел веха, Дала цунна рицкъ латтийр долуш, цунна кхачо хир йолуш. Ва ин мата адхалахуллахул джанна, вала ма веллехь Дала ялсамани чу вохуьйтур волуш. Кхоъ ву хьуна боху. Дала царах дойла вай. ХӀора мо хӀинца ойла йо-кх вай. Царна юкъахь ду те вай, дац те аьлла. Ман дахала байтаху фасаллама фахува даминун Ӏалаллах. Шен хӀусаме чу массаза воьду, ассаламу Ӏалайкум олуш. ХӀусаме чу воьдучуьнга. И Дала шена тӀелаьцна хьуна боху. ХӀунда аьлча, ассаламу Ӏалайкум аьлла, хьан хӀусаме чу воьдуш хилча, салам Делан цӀарах цхьа цӀе ма ю. Ассалам бохург маршо ю иза. Къинхетам бу иза, беркат бу иза. Хьо хьан хӀусаме чу массаза воьду, ахь и салам луш далахь, царах цхьаъ хьо ву хьуна боху. Ва ман хараджа илал масаджиди фахува даминун Ӏалаллах. Хьо маьждиге ваха араваьллачохь, хьайн хӀусамера араваьлла, хьо Дала тӀелаьцна ву хьуна боху. Дуьнен чохь мел веха, рицкъ хир ду хьуна, кхачо хир ду хьуна, велча ялсамане гӀур ву. Ва ман хараджа фи сабилиллах фахува даминун Ӏалаллах. Иза гӀазоте араваьлларг а, иза Дала тӀелаьцна ву хьуна боху. Хала хӀума дуй цигахь? Хала хӀума дац. Цундела маьждиге вахар санна деза долуш, сийлахь долуш Далла гергахь цхьанна метте гӀур вац хьо. Ман хараджа мин байтихи мутатаххиран ила салатин мактуба, кхоччуш юьзна эца ма-дезара, ламаз эцна, парз ламазе, маьждиге араваьллачохь, парз ламазе, пхеа ламазах муьлхха цхьаъ. Фа ажруху ка ажрил хьаджил мухьрим, боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ял хьаж дехкина араваьлла волчун йолуш йолу ял ю хьуна боху. Иза ял ю цуьнан. Ва ман хараджа ила тасбихьид духьа ла янсхибуху илла ийяху фа ажруху ка ажрил муътамир, боху. Нагахь санна духьа ламаз дан, хьо хьан ламаз эцна, и ниет долуш хьо аравалахь, Ӏумрат дина, Ӏумрат дихкина араваьлла волчун йолуш йолу ял ю хьуна боху. Ва салатун Ӏала асри салатин ла лагӀва байнахума китабун фи Ӏиллиййин. Цхьа ламаз ахь динчул тӀаьхьа, шолгӀа парз ламаз тӀекхаччалц, юкъахь хабарш а ца дуьйцуш, совнах къамел а ца деш, Делах хьахавеш хьо оцу ламаз юкъахь, шолгӀа ламазе хьоьжуш хьо ахь яккха хан яккхахь, декъала хила долу синош юкъахь хьан са дӀаязйийр ду хьуна боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ойла йича, хала хӀума дац и, жимма собар царна иман оьшу-кх. Веза волу Дала ша собар лойла вай, иман лойла вай, могушалла лойла вай. ХӀокху сийлахь йолуш йолу къаьсттина беркате хенаш чохь ша реза волуш волу Ӏамал ярехь садалар тӀехь а. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.